saluton mia caro amico, che al farta saluton al tutto mundo mia caro amico. Nun, mi estas en la Ulele vilaĝo. La vilaĝo estas Ulele Bandetirme mia caro amico. Mi havas la granda ŝipo, kruz la Azio mia caro amico. Nun, mi havas multa eksterlando en la Franca mia caro amico. Mi volas vidis al vi la Franca lingvo. Bonvolu. Tial la poralas la Franca lingvo la granda ŝipo. Bonvolu. Merci beaucoup. Yeah, merci. Moi, je m'appelle Nassir. C'est vrai qu'aujourd'hui, nous venons passer la journée avec les touristes qui sont majorité d'entre eux sont français, mais aussi Belgique ou belges. Et ils ont l'air trop contents d'être ici avec nous, voir le musée de tsunami, voir musée Aceh ou Romo Aceh, etc. Et dans cette communauté, nous avons plus d'opportunités pour comprendre autres cultures et autres gens qui viennent de l'étranger, surtout de pays francophones. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Dankon mia caro amico por vidi mia filmon. Dankon. Do ne forgesos. Venu a mia lando, la lando nazio lando, la urbo Aceho, ĉefe urbo Banda Aceho mia caro amico. Mi havas la tradukisto firo Francan lingvo, Araban, Turkan, Rusan, multa da lingvoj. Many languages, you know what? Do ne forgesos. Venu mia urbo, mi estas tradukisto firo kaj mi havas multa da amiko. Dankon por vidi mia filmo mia amico. Ĝis la revido. Ĝis.